Takre asigun el Liga ng mga Barangay President Konsehal Jerry Perez, que tiene mga pulis también na syudad el mga skalawag que debe buta para na otro también probinsya. Igualmente na legada del 54 mga pulis na lamitan ayer tarde desde el Región 2 y NCRPO. Su revelación ng news team, que él sabe tiene cuantos mga pulis amo pa el envuelto na negosyo de droga que debe hindi mas tolera a mediante que ya menora el supply del shabu aquí na syudad. Sabi to, mucho tayong protector al PNP. Mga diaton tayong mga PNP tamin tan protectain na sa mga acid na sabi kita kay acid sila de la kilo, pero sila mismo al tabende. Si pwede buta lejos para eso hindi man akilo sabi man to kay si akilang tamin akil di lang mga acid akil ta del otro tapos sila man protect con esos sige lang siyempre pero si ngay maso aki limpia tamin kita aki mas bueno. Maskin niya deskansaya man asigun al PNP na operasyon kontra droga, el takre que maskin poco, talipa siyempre el problema que necesita eradica en suporta na kampanya del gobyerno nacional. Asigun pa conele, bien menorauya el droga maskin niya descansa el PNP na operasyon, siendo sentido el mga drug pushers el presensya del PDEA, quien tiene cargo para conducir con el mga bypass operation na entero nasyon. Minor awara el drugs maskin habla kita el police may operation kay sabi sila si el PDEA ay man nakil kanila kay ara el order ara el PDEA ara kuwi kayo tan operate man ara el PDEA tamin. De mas temprano el news team del TV11 ya puede siyempre cubrir con el cuantos mga operasyon de la autoridad que ta resulta na aresto del cuantos individual taman pat session que un indikasyon que tiene siyempre droga como shabu aquí na syudad. Por eso, debe lang asigun intervenir el mga barrio oficiales y el ta llamada con el mga barrio kapitan para ayudar a kampanya, siendo el habla, el comunidad limpia na droga, el lejos na problema. Albert Luna, Dateline Zamboanga.